Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay illapachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runas t'uqpa kaypaq nisqa. Paykuna takiwasun wiñaypaq khuyay nispa chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qillqasqa Mario Rojas Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Ichapis qankuna riqsinkichis kay t'uqpa kaypaq nisqata. Tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chayman hina pichus tinkunqa kay videon ñawiriytawan yachanqanku maymantachus kay takiy runas chayman hinataq astawan mask'anqanku takiyninkuta uyarinankupaq. Chayraykus qankuna mañarisaykichis qhipakunaykichista kay canalpi uyarikunapaq qhawarikunapaq chayman hina t'ukusqay noqa nisqaykichis qankunataq churana chaskisman churarimuychis. Ama qhipakuychischu kunan rinanchis tiyan astawan ñawpaqman kay runa siminchiswan. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al grupo Kaipaj. Ellos nos van a interpretar la canción Eterno Amor. En quechua, Wiñaypaq Khuyay. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor de Facebook, Mario Rojas. También pedirles a todos ustedes que si ya conocen a este grupo, comentar todo lo que sepan y dejen esa información en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma pues busque más canciones de este grupo para seguir apoyando. Es la primera vez que yo voy a escuchar una de sus canciones y si ustedes ya han escuchado, pues disfruten. Y empecemos, ustedes reaccionan, yo reacciono, lo que ustedes sientan, piensen en la caja de comentarios y yo me apunto y luego comentaré. Ahora sí, empecemos. Hermosos paisajes. Sumaq llaqtayuq chimsanku. Yoqallitu warmi imillitawan nima, warmi imillitawan. Hermosos paisajes. Nos han enseñado a un niño y una niña, ¿no? ¿Será eterno amor de ellos? ¿Se tratará de ellos? No lo sé. ¿Ustedes qué piensan? Noqa nini llaqtamasis chay imillitaman chay lluqallitumanta ichapis kay takiy mana yachanchischu, chantapis ancha sumaq takiy uyarisanchis imarayku kay wawqi runas nisunman paykuna waqarichisanku sumaqta kay instrumentos charango, guitarra, bombos, tukuy ima uyarikusun chayman hina kusirikusun. Chantapis mañarisaykichis qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunnaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Gente, ¿ustedes qué piensan? La canción dice Eterno Amor. ¿Piensan que se trata de esas dos personitas, del niño y la niña? ¿Serán los protagonistas de esta canción? No lo sé. Vamos a descubrir al seguir escuchando la canción. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Seguiremos escuchando. Hermosa imagen. También decir que los que están interpretando transmiten mucho. Los instrumentos andinos, uf, nos hace llegar aquí, las melodías, todo. Al menos me llega a mí aquí, no sé a ustedes. Qankuna llaqta masis uyarishankichis imaynatachus waqarichishanku kay instrumentos chayta kayqa sunquyman chiqan chayamun. Qankunaman chayamusunkichischu manachu nimuycha uyarikunallapuni. Mi amor, te quiero a ti. Yo te amaré con todo mi ser. No sé vivir si tú no estás. Por siempre, vida, yo te amaré. Es tan bonito soñar contigo y despertar cada mañana abrazado tu piel, amándote. ¿Cómo vivir sin ti? Si yo vivo es solo para ti. Te juro mi amor, te amo a ti. Eterno amor. Uf, eterno amor. ¿Ustedes qué piensan de esa frase? Es algo complicado de decir qué es lo que significa para cada uno de nosotros, porque no todos sentimos lo mismo, ni todos queremos lo mismo. Muy pocos son los que quieren un amor eterno. Pero escucharemos primero y luego seguiré comentando. Noqa nini llaqta masis kay wiñaypaq khuyaynin. Imata niyman? Ancha ch'ampayuq khuyay. Imarayku? Mana tukuy runas kikintachu munakunku, kikintachu khuyayta munanku. Noqanchis sapa uj wajina kanchis, sapa uj wajina munakunchis. Chayraykus nini uyarinallaraq chayman hina noqa nisqaykichis, uyarina. Mi amor, te quiero a ti. Yo te amaré con todo mi ser. No sé vivir si tú no estás. Por siempre, vida, yo te amaré. Es tan bonito soñar contigo y despertar cada mañana abrazado tu piel, amándote. ¿Cómo vivir sin ti? Si yo vivo es solo para ti. Te juro mi amor, te amo a ti. Eterno amor. Uf, ahora sí puedo opinar un poquito más. Los protagonistas eran los niños y al mismo tiempo, ustedes han visto, han llegado hasta la vejez con su relación. Quizás de amistad de niños, luego de jóvenes hacer enamorarse y continuamente casarse y llegar a ser ancianos, y por eso dice amor eterno. Muy pocas personas son capaces de conservar el amor de esta forma. Para construir un amor eterno tendríamos que tener mucha tolerancia, respeto, comunicación y al mismo tiempo apoyarse el uno al otro, quererse. Quererse no solamente en la intimidad, sino quererse en todo momento, buscar soluciones en los problemas. ¿Ustedes qué opinan del amor eterno? Simplemente estas imágenes a mí me hacen recuerdo a mis padres. No sé a ustedes, se me hace un nudo en la garganta porque aquellos padres que han llegado juntos hasta ser viejitos, esos son un gran ejemplo para la mayoría de la juventud actual, porque hoy en día no buscan el amor eterno, buscan el amor fugaz, como se puede decir. Y aparte del grupo Kallpaj, me gusta mucho cómo cantan, interpretan su vestimenta y además la locación, el paisaje, todo lo que han enseñado es todo natural, nada de brilli brilli. Tenemos que saber apreciar lo que hacen los artistas también por enseñar tan hermosos paisajes. También pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, comenten, den me gusta, compartan, así me ayudan y así también ayudan a estos artistas a que vayan siendo conocidos por otras personas, sean escuchados por otras personas en otros pueblos, ciudades, y así van a ir creciendo ellos también. Porque es la primera vez, Kallpaj no sé cuántos años tendrá, porque al ver a los artistas son jóvenes, no son mayores, yo creo que tienen una trayectoria corta aún, entonces para que vayan creciendo ellos también tenemos que seguir apoyando. Espero que lo hagan. Qankuna llaqtamasis. Antes de eso, y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal. Si no es el canal oficial de Kallpaj, si fuera el canal oficial, ya ustedes ya les saben que les pido que se suscriban, comenten, tal. Pero también cuando visiten ese canal ya depende de ustedes si quieren seguir apoyando. Qankuna llaqtamasis uyarishawankichis kay qhawankichis imaynatachus imillitaman lloqallitamantas sipas wayna hasta kunan hatun tata hatun mama paykuna khuskallapuni kanku chayraykus nin kay sutin kay takiypata wiñaypaq khuyay imarayku paykuna wiñaypaq munakunku khuyakunku chayman hina nini yuyarichiwanku tatay mamay imaynatachus paykunapis hasta awichis kanakama kanku chantapis tatay wañupun mamay kawsasan sapitan chay hina munakunku paykunaqa ñuqanchispaq sumaq kawsanku kikinta ichapis kawsasunman kunan kay pachapi mana hinachu wak hina khuyakunku mana khuyakunkuchu wiñaypaq khuyakunku iskay kinsa killapaq ya tukukun khuyay ya waqwan qallarinku tukukunman chay khuyay ichapis kusa kanman t'akanaku arí mana maqanakunankupaq chay kusa kanman wakinkuna mana t'akanakunkuchu hina maqanakuypi kawsanku millay chayqa chantapis nini ichapis qankuna wak hina t'ukunkichis wak hinata wiñaypaq khuyay qankunapaq wak hina ñuqa nini pichus rimarin imatachus munasqanta pichus yupaychan warmita qharita pichus khuyakun pichus hark'akun chaykunaqa sumaq wiñanku khuyayninkuwan wakinkunas waqraq churakunku wasancharpakunku tukuy ima ruwanku chaykuna mana chaypaq mana khuyaytaqa nisunmanchu wiñaypaq khuyay nispa. Chantapis nillanitaj kay k'aytuta jina saqesaj qankuna rinaykichispaj kay kanalman, qhawarimuychis, uyarimuychis, qankunaman qhepakuy munankichis chay qhepakuychis, imarayku mana kanalninchu kay t'uqpaq qhapaq kaypaq pantasaniña kaypaq nisqamanta, ichapis qankuna rejsinkichis chayman jina apachimuychis waj takiykunasta astawan uyarikunapaj. Chantapis kay t'uqpa kaypaq ancha sumas mashkha watutachus takisankupis mana yachanichu, imarayku chayta nini, paykuna waynasllaraj kanku, mana awichischu kanku, ichapis qallarisanku takiyninkuwan, chayman jina yanapananchis tiyan astawan rejsisqa kanankupaj waj suyuspi, waj llajtaspi, chayman jina astawanpis takiyninkuta wiñachisunman, noqanchispis wiñasunman kay kanalpi. Kunan uyarina imapichus tukukonqa, chayman jina waj videopi tunkusun. Allin pachi. Bueno, gente, hemos terminado de escuchar a Kaipaj. Espero que les haya gustado. Nos vemos en el próximo vídeo.